เราแรกเขาจะกราบพระกับน้องลูก เบิกไปที่หน้า 11 เด้อ พนมมือ กราบพระก่อนเนาะ Añjali vandā abhivāda. Añjali vandā abhivāda. Añjali vandā abhivāda. Añjali vandā añjali. Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. กราบ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. องค์ใดพระสัมพุทธสุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกิเลสมาร บ่มีมนมีหมองมัว หนึ่ง และที่สุขเกษมสันต์ Cittaṃ panārabbhaṃ อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเป็นจะพิทจักสุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เตรียมจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึงพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนมน้อม เสียกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณยาภาพนั้นนิรันดรกล่าว Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ธรรมใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดเครื่องยนต์ และก้าวกระทั่งนฤพาน สมญาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสุทธิ์พิเศษสุขใส อีกทางต้นทางทันไล นำขนานทางไกล ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจทอง ให้ล่วงลุปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตตมงค์ นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจากราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. สงฆ์ใดสาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แด่องค์สมเด็จพระควัล เห็นแจ้งจตุสัจเสพบัน รู้ทางที่อัน ระงับและดับทุกข์ภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราศมัวหมอง แต่นับเหลือตรา ข้าขอนบหมู่พระสรา พวกทรงคุณานุคุณประดุจดังอั้น ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน พระไตรลักษณ์อัน อุดมดิเรกนิรันดร์ใส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ กราบ หน้า 32 เนอะ เอาข้างขึ้นมา Būrapārasmiṃ พระพุทธ Būrapārasmiṃ พระ dhammetaṃ Būrapārasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Āganerasmiṃ พระพุทธคุณัง āganerasmiṃ พระ dhammetaṃ āganerasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Dakkhiṇarasmiṃ พระพุทธคุณัง dakkhiṇarasmiṃ พระ dhammetaṃ dakkhiṇarasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Horadīrasmiṃ พระพุทธคุณัง horadīrasmiṃ พระ dhammetaṃ horadīrasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Pacchimarasmiṃ พระพุทธคุณัง pacchimarasmiṃ พระ dhammetaṃ pacchimarasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ Sayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร Vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Uddhaṃ พระ buddhaguṇaṃ, uddhaṃ พระ dhammetaṃ, uddhaṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร Vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Isānarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, isānarasmiṃ พระ dhammetaṃ, isānarasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร Vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Ākāsarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, ākāsarasmiṃ พระ dhammetaṃ, ākāsarasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร Vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Khoṅkhārasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, khoṅkhārasmiṃ พระ dhammetaṃ, khoṅkhārasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร Vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Paṭhavīrasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, paṭhavīrasmiṃ พระ dhammetaṃ, paṭhavīrasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร Vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ moṅ tasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบตัว anattā rājasemānākhette samantā satayojanasatasahassāni dhammajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบตัว anattā rājasemānākhette samantā satayojanasatasahassāni paccekabuddhajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบตัว anattā rājasemānākhette samantā satayojanasatasahassāni saṅghajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu. สวดไปนะ 49 สวดคาถามาเสร็จแล้วสักสามจบ แล้วก็นั่งสมาธิ แล้วก็อธิษฐานเนาะ แล้วก็แผ่เมตตา แล้วลาศีล พอดีเลย 12 49 เด้อ 49 เอาสวดกันนะ เนาะ สวดอะไรพอเนาะ ก็อาจจะก็ครอบคลุมทั่วจักรวาลแล้ว ตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, paccekavasavattino, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. ສາທຸ ຍາດໂຍມນັ່ງສະມາທິເນາະ ສະບາຍ ສະບາຍ ນັ່ງເນາະ ນັ່ງຂັດສະມາທິ Ukāsa, ukāsa. ณ โอกาสวันนี้ ข้าพเจ้า ขอสมาทาน สมถกรรมฐาน วิปัสสนา สติปัฏฐานสี่ ขอขณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ และวิปัสสนาญาณ 16 จงมาบังเกิดขึ้น ในขันธสันดานของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะตั้งสติ กำหนดไว้ ที่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าก็กำหนดรู้ หายใจออกก็กำหนดรู้ สามหนเจ็ดหน ร้อยหนพันหน ด้วยความไม่ประมาท ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปเทอญ สาธุ สงสัย ต้องสติให้มันเกิดขึ้น พุทโธ พุทโธ แล้วแต่มา 10 นาทีเนาะ ດຽວເພິ່ນຊິເອົາໄປຢູ່ຈານເນາະ. Ahaṃ sukhito homi. ຂໍໃຫ້ຂ້າພະເຈົ້າຈົ່ງມີຄວາມສຸກ. Ahaṃ niddukkho homi. ຂໍຂ້າພະເຈົ້າຈົ່ງປາສະຈາກຄວາມທຸກ. Ahaṃ avero homi. ຂໍຂ້າພະເຈົ້າຈົ່ງປາສະຈາກເວນ. Ahaṃ abyāpajjho homi. ຂໍຂ້າພະເຈົ້າຈົ່ງປາສະຈາກອຸປະສັກອັນຕະລາຍທັງຫຼາຍທັງປວງ. Ahaṃ anīgho homi. ຂໍຂ້າພະເຈົ້າຈົ່ງປາສະຈາກຄວາມທຸກข์ກາຍທຸກข์ໃຈ. Sukhī attānaṃ pariharāmi. ຂໍຂ້າພະເຈົ້າຈົ່ງມີແຕ່ຄວາມສຸກກາຍສຸກໃຈ. ຮັກສາຕົນໃຫ້ພົ້ນຈາກທຸກข์ໄພທັງໝົດທັງສິ້ນເທີ້ນ. Sabbe sattā ສັດທັງຫຼາຍທີ່ເປັນເພື່ອນທຸກข์ ເກີດແກ່ເຈັບຕາຍ ດ້ວຍກັນທັງໝົດທັງສິ້ນ Averā hontu ຈົ່ງເປັນສຸກເປັນສຸກເຖີດ ຢ່າໄດ້ມີເວນຊຶ່ງກັນແລະກັນເລີຍ. Abyāpajjhā hontu ຈົ່ງເປັນສຸກເປັນສຸກເຖີດ ຢ່າໄດ້ບຽດບຽນຊຶ່ງກັນແລະກັນເລີຍ. Anīghā hontu ຈົ່ງເປັນສຸກເປັນສຸກເຖີດ ຢ່າໄດ້ມີຄວາມທຸກข์ກາຍ ທຸກข์ໃຈເລີຍ. Sukhī attānaṃ pariharantu ຈົ່ງມີແຕ່ຄວາມສຸກກາຍສຸກໃຈ ຮັກສາຕົນໃຫ້ພົ້ນຈາກທຸກข์ໄພທັງໝົດທັງສິ້ນເທີ້ນ. ຂ້າພະເຈົ້າຂໍຕັ້ງຈິດອຸທິດຜົນບຸນກຸສົນນີ້ແຜ່ໄປ ໃຫ້ໄພສານ ເຖິງບິດາມານດາ ຄູອາຈານ ທັງລູກຫຼານ ຍາດມິດສະໜິດກັນ ຄົນເຄີຍຮ່ວມທຳງານການທັງຫຼາຍ ຂໍໃຫ້ມີສ່ວນໄດ້ໃນກຸສົນຜົນຂອງฉัນ ທັງເຈົ້າກຳນາຍເວນ ແລະເທວັນ ຂໍໃຫ້ທ່ານໄດ້ກຸສົນຜົນນີ້ດ້ວຍເທີ້ນ. ສາທຸ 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 Anumodā mi. ພະນົມມືຂຶ້ນນະ. ຕໍ່ໄປຮ່ວມກັນສະມາທານນະ ສິນຫ້າເດີ. Mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. ศรัทธา คนที่มีน้ำก็เตรียมน้ำกันมา เตรียม มีปอนก่อนเนาะ ปอนเนาะ ก่อนที่จะเอาขัดวางไว้ มีน้ำก็กรวดน้ำเนอะ ตั้งอกตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ให้แก่เทวบุตรเทวดา เปรตอสุรกายที่อยู่วัดดอยสุเทพ แก่ญาติพี่น้องของเราที่ล่วงลับดับขันธ์ไปนะ ตั้งใจรับพรกับน้ำเด้อ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ārogyaparamā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. คิดมุ่งมาดปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ขอสมความมุ่งมาดปรารถนาสิ่งนั้นๆ ด้วยเทอญ สาธุ พนมมือขึ้นเด้อ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน อ้างเอากุศลผลบุญ ที่ได้บวชเนกขัมมะ รักษาอุโบสถศีล 1 วัน 1 คืน อานิสงส์ในการฟังธรรม ในการทำบุญทำทาน ในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ในครั้งคราวนี้ ขอน้อมถวาย เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เนื่องในวันวิสาขบูชา ประจำปี 2567 และขอน้อมถวาย เป็นพระราชกุศล แด่พระเจ้าอยู่หัว พระราชินี พระบรมวงศานุวงศ์ ทุกๆ พระองค์ สมเด็จพระสังฆราช ผู้เป็นประมุขแห่งสงฆ์ ครูบาอาจารย์ ทุกรูปทุกท่าน อันมีหลวงพ่อ พระธรรมเสนาบดี เป็นประธาน พระภิกษุสามเณร แม่ขาวแม่ชี อุบาสกอุบาสิกา ทุกคนทุกท่าน ตลอดจนถึงคนในครอบครัว ญาติพี่น้อง ลูกหลานของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงมีสิทธิ์ และมีส่วน ได้รับอานิสงส์ กุศลผลบุญ ในครั้งคราวนี้ และขออุทิศ ให้แก่บรรพชน บรรพกษัตริย์ ผู้มีพระคุณ เทวบุตรเทวดา พญาอินทร์พญาพรหม พญายมราช ครุฑนาคน้ำ ปรมัยไอศวร รุกขเทวดา เสื้อวัดเสื้อวา พระแม่ธรณี เจ้าที่เจ้าทาง พระแม่โพสพ พระแม่คงคา พ่อปู่นาคา แม่ย่านาคี ตลอดจนถึงเจ้ากรรมนายเวร พ่อเกิดแม่เกิด สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ได้ล้มหายตายจากไปแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลาย จงได้มาอนุโมทนา สาธุการ รับเอาซึ่งกุศล ผลบุญ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำไว้ดีแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลาย จงพ้นเสียจากความทุกข์ยาก ความลำบากทั้งหลาย ในการเวียนว่ายตายเกิด ในสังสารวัฏนี้ ให้ได้เข้าถึงมรรคผลนิพพาน เหมือนกันทุกท่านด้วยเทอญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออ้างอิง เอากุศลผลบุญ ที่ได้กระทำไว้ดีแล้ว จงมาอำนวยอวยพร ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย พร้อมด้วยครอบครัว เจ้าภาพเจ้าศรัทธา ทุกคนทุกท่าน ที่มีส่วนร่วม ในการปฏิบัติธรรม ให้มีความสุขความเจริญ ปราศจากโรคาพยาภัย เคราะห์หามยามร้าย ทั้งหลายทั้งปวง ให้อยู่เย็นเป็นสุข อายุมั่นขวัญยืน เจริญรุ่งเรือง ในกิจการ ในงานทั้งหลาย คิดมุ่งมาด ปรารถนาสิ่งใด ขอให้สมความปรารถนา โดยเร็ววันทันใด และขอให้ข้าพเจ้า ได้เข้าถึง ดวงตาเห็นธรรม คือมรรคผลนิพพานนี้ ในปัจจุบันชาตินี้ ด้วยเทอญ Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanā nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Yaṅkiñci kusalaṃ lābhaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā hontu sabbasattānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu pamuñcantu. Sabbe ñātakā sukhitā hontu cantu. Sabbe aññātakā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe tā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbasampattīnaṃ samijjhantu vo. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme sīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ rūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke dīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suvaṇṇacetiyaṃ kesavaramathaluṅgaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye sāsana niyyāniketi mokkhapadamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sakkasopānaṃ adhammaṃ upajjhāyaṃ gahapetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pucchā svāhā. กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. พี่นันก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนเนอะ แล้วก็มีสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ก็ขอสุมาอภัยทุกท่าน ขอให้ท่านทั้งหลายมีความสุข มีความเจริญ เพื่อพ้นเสียจากทุกข์โศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง อยู่ดีสบาย มีเงินมีทอง มีกินมีใช้ อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าไผ ตั้งแต่นี้ต่อไป คิดหวังปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สำเร็จโดยเร็ววันทันใดเหมือนกันทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ ขอบคุณทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเอาไปไว้ที่ในห้องเก็บของ เดี๋ยวเฮาช่วยกันม้วนสาดเนอะ ม้วนสาดทุกผืน ปิดสวิตช์พัดลมทุกตัว เดี๋ยวเฮาจะยกลงไปข้างล่างนี้นะ จะเอาไปเก็บแล้วจะล็อกประตูนะครับ แล้วก็ม้วนเสื่อไปเนอะ แล้วก็ใครที่กวาดได้ช่วยกวาดกำนะ กวาดความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเอาหนังสือสวดมนต์มาใส่ในถุงนี้ด้วย นะ เดี๋ยวจะไปไว้ที่ห้องข้างล่าง ดึงปลั๊กพัดลมให้ด้วยเด้อ เก็บพัดลมลงไปด้วย เอาไปลงข้างล่าง Sirasū สาธุ โชคดี โชคดีเด้อลูกหลานเด้อ งวดนี้ขอให้รวยเด้อ ช่วยเก็บของด้วยนะ ช่วยเก็บของเก็บพัดลมด้วย ปะสันโน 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 ช่วยยกพัดลมไปด้วยนะ พัดลม ยกพัดลมลงไปด้วย ทั้งหมดเลย เอาเสื่อลงไปด้วย ช่วยกันยกพัดลมลงไปด้วยนะ ไปไว้ห้องสองข้างนะ เดี๋ยวเป็นคนเจ้าลำปางบ้านไหนเจ้า บ้านดอนแก้ว อ๋อ ดอนแก้ว ดอนแก้วเมืองฝาง ดอนแก้วเมืองฝาง ตำบลเกสร ตำบลเกสรก็ แม่เนาะ เขาอยู่บ้านไหน แต่ว่าสำเนียงเนี่ยมันใจอันนั้นน่ะ พัดลมไปด้วยนะ พัดลม พัดลมมันไม่เก็บเสียงเนี่ย หัวใจสำคัญนะ ครั้งหน้าไม่มีพัดลมใช้ เอาหนังสือสวดมนต์ ก็โล่งละ ข้าเจ้าหลงต่างข้าเจ้าเนาะ ล่ำลากันแล้วเนอะ